Se bastasse una vera canzone per convincere gli altri, si potrebbe cantarla più forte. Visto che sono in tanti, fosse così, non si dovrebbe lottare per farsi. Nastanitev v hotelu pokriva več ali manj vse naše potrebe. V hotelu imamo tudi dobro poskrbljeno za ta regenerativni del priprav. To je džakuzi pa savno, v katerem fantje lahko poskrbijo za to, da se večkrat bolj sprostijo in mišično in psihično, predvsem v tistih dneh, ko so treningi večkrat manj zahtevni. Bastasse già, non ci sarebbe bisogno. Svojim izgledom, ko pogledam, ampak morate paziti, kaj govorite in kako razločno odpirajte usta. Ja, za opremo zaenkrat vse poskrbljeno, popijali malo. Hrana je športno prilagojena, sestavili smo s pomočjo naših terapevtov en dober meni, katerega se tudi v hotelu držijo. Je na normalni ravni za funkcioniranje ene profesionalne ekipe, z tega vidika smo razmeroma zadovoljni. Rimangono dei sognatori, per questo sempre più da soli. Se bastasse una grande canzone per parlare di pace, si potrebbe chiamarla per nome, aggiungendo una voce. Še da nam vreme malce da miru, pa bo slika dobra. Finché